الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Rattirin kanda nan cukuɲi lew, na su xanta, na su mama, na su jura, nan duwa suda, na duwawu munda suwa. Lenki araba, sunxason 30, walla minaxason kota fana yogonu maxa. O ku maxa sunxason 30, o ma salli, o ku sallini xumbaniya, inshallah. Benu ga salli lenki, kun minaxason kota hana ɲani lenkiya. Hijiriya nga 1442, a ga gemu le 12 mai 2021, o ga taxu 20 ke si o jabinden kamma xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, ti toxonun po siru, a di maxankutun po kallanŋunto, hure su ga ŋiɲe ŋure silami ɲaga ni, a yugu ma, a yaxari ma, a lemina ma, a xirisi ma, a hatan xulle, a hatan binne, yelli Allah ga ni su nema. Be ga nema ŋa a yi na jidi, be ga nema ntana ŋa a yi na boga kamma. Yello siru ga ni siru ni fane ga fe. Silami su do watten ga sikki, ma da ga taxunu, ma da ga sakka, ya Rabbi, ya Rabbana. Dogotoro la korni watte go walla, xa Allah kenta korna walla de. Dogotoro ŋa korni watte go saharen kitana, xa Allah kenta korni watte saharen. O da Allah ɲaga wattu ko, wattu kuni komo, watunto ku komo, komo hilli ana me. Allah mpunu ku su sembe, o da Allah ɲaga watunto ku yella ga ni sembe mpunondi watten ŋa ni saga jamandi Allah barakenda hormandi. Siri wo siri ga kaso ŋa silami lemme toɲaŋunden kama yelli Allah ga nan bagandi. Siri su ga kittundi. An na mugu de, an gira ma kiɲan kiɲeran ŋa, an ga mundan nan caya kattan karan kori sagene, yelli Allah ga na killi Allah ga na ne wondanda. Kayiti mbali gumu, yogonu hama kara yomunde illi, yogonu saranon fati, yakkunda la taxuni falle, o da kirsaxu Allah kammo hay kota xoroɲa, Allah ga na kayitin billa ga na ne wonda gada, na gollin pinne wondi, kompo mundano na ne wondi, yaxari mundano na ne wondi, lem mundano na ne wondi, yaxari nduru, ar na xa wari jaxa kina siruwa, yaxaru benu fitna nga gada xa kina no naxa, an ga torande an kina maxa, ya Rabbi, ya Rabbana, Allah ga na tora ke haraxuna, ɲanga nanga min newoyen no jamunga, na xa bancirun koy me, na maxa gemmero naxa, fitna su ga debu kudi, kanu kudi, jamanu kudi, ar na kari, no ɲa ixwata, no ɲa saxe habere muti Allah kallanka gunda hormanda barake. Xana yampo maxa lenki tafsiri maɲa. O da lenki ɲa fatawa ɲayi, o na tafsiri mbayi lenki. Bo sunxason kota lagaranni lenki ya hono kundu salli. Kesiyo kuttu benu ga yere kunne kesiyo, sunxasun kesiyo ni. O ni jabi sunxason na maxa daga kara sakka yugonu jonginten na do, min na muden na bude, min na muden bakken xibare ɲa. Aywa, masha Allah, la quwwata illa billah. Hari yo na me de mata, kesiyo ni kuma joppe hari bi. Sere su maxa kesiyo riti hina, ma salle nga na dangiti koye. Kudo kesiyo xaso benu ga yere, horo ha yere gelli ma di marasi. O na kusa kulla, o na kun jabi. Yo na katu hari hangon daga ranka kitta, mo na hari bitan nukita no na kenya cayi minnenga, ti Allah hormanda barakenga. Masha Allah, la quwwata, o duwa kenga na girno, sunxason daga. Duna hay kundu wa. Xo ga na ko moxo be sunxason joppe haqatinga de. Nanti maji diga ti wuyu ke ga daga na moxo be de. Kundu wa hayo. Sunxaso gelli ken koto ga kini fonne sa kini. A toxo xasu bane, a toxo koy bane, a toxo bita bane. Xora tampana ɲama, tampillandi ɲeme, sikkandi ɲeme, a ga di gollon xoro a daga. Ma waga sunxaso ken xa waga gumen maxa. Ar na waga di men gabe, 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 gabe nkoyoy. Allah ga na wuyu ke da saha ɲaŋoda, a ga nta ho torno Allah yi, a nta ho torna yi xamene. Yalla ga na kinoy, o junubunu beno ga ɲi da Allah ga na yampiya fere, a nta ho torna yi. Yalla ga na ko si yampiya du bane, a ga na rondi arjanna ken ko na silami ke su xannen poro lew bakka imbe key. Ollo arjanna, imana ho torna ya. A nta ho torno Allah, arjanna lemmu kura nta arjanna hakka. O da ken ko na ga da durusu no fatawa nun noxonde. Bira kutten to xowa, etasu kuttun to xowa, Nabi da ken jaabi ya fi hadisin sahihin. Malla gan tagi ho kurumbo tana tagana kunyan kandi kunka kurumbo. O da Allah ɲaga ti horomandi barake. A billa ga tagi ho kurumbo tana tagana niro arjanna bira kutu kono ka kutu kuri. Yella gano ku kuncu xannen poro lew. Noro arjanna kallangun da noxon. Sunxason ɲeme, sunxason gara. Alla ga na sume, Alla ga wala ŋa na Cheikh. Yogo nda 24 sumu, yogo nda 30 sumu. الحمد لله قد طابت ليالينا. Majura bati ayil ghayra ki ya Rabbi lamme. الحمد لله قد طابت ليالينا. لما أتم المولى، لما أتم لنا المولى 30. Sawri ga 30 timmandi lenkiya. Sawri ga salli no xumbane le Cheikh. Alla ga na su suraga, yogo ɲi daga songari ke ɲani ga salli. Alla ga na 30 gumumba, benu ga tambi, benu ga ma timma yelle, Alla ga na suraga majuru terenga. الحمد لله قد طابت ليالينا. لما أتم لنا المولى 30. وربما ليلة أغنت فضائلها إن يحسن العبد عن 29. هيجتم شهركم بالخير واجتهدوا، كم ثقل الختم بالحسنى الموازين. السؤال الأول. Ke su hana be ga yere ari. A ti alyatimu ɲani maxa. Yaxare ɲani. Inna laha aytama. A kinan fati. Ga belon dugun nun toxo maxa alyatimu ɲani maxa wa arsala laha ahadun mala. Sere go anda na buren xeyada. Kudo ani alyatimu kumin na mudun yakkan bagandi tayi. A ti komi fondi yimme ma. Mi yimme na xusi alyatimu ku laburu ku wuttu, alyatimu yimme alyatimu ku minna mudu ku, in xusi wuttu du bane, i ni xenundi wure. Gella gana, gella ga ɲana. A gana gara wa ɲana, wara gana ba i na xalisi ma ke toxi moxondi kundu ba. Bo i hajunga xalisi ke. Walla ma i forcé, i na xalisi ke wuttu ndaga ille ɲa xobo walla maro, i na ɲa minna mudunga aljawab. O na ti a ga xana ngari jaabe nga, nas'alullaha. O da Alla ɲaaga, an ga da Alla timen ke mugu bane, lemunu ku faban fati. Arna hinne, arna hinne, Alla muku habay. Arna hinne, na kumme murunda da, alu silami hurencu lew. Alyatimu ku xorondinde, i jikkunde, i marande. Alla ga na raga nane wondanda. Alla ga nane wondanda ti Alla hormanda barake wa faniya. Nga hilandi be konnanda. Nanti xomi minna mudu ku ga maxa i ga da kinanga xalisi manga, ma kenga ɲana ba walla ma fere ntay manna xobo illi manga. Na simo diga me ŋuru ken kamma ma har dalla. Nanti na munna mudu ɲakkan kinna a ɲa xalisi mo ku maxa pakille mente. Docteur Ahmadou Lo a fata wan bayini. Gelle a gane bo a ken na sahana arabu ɲayi. An ga ma arabu xara, docteur Ibrahima Jaxite, mini hayre wawunde, kabala gaddinga. A da makta a yogo dabari, a wa soro ku maxa, istatinu ku ya terinka de. O tanda basun tay, na minna mude laga xalisi, إذا دعت الحاجة إليه، ولا شك أن الحاجة دعت إليه كما لا يخفى على الجميع. Na minna muden xalisi mallaga, si an na xalisi mankini, haju gana xirindi kattey. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ti fontay. O kuna ke ŋara ya kamma. ولكن من رأى الرأي الآخر فليدفع طعاما. Sere be ga na ŋa da ay bane ke ya wari, nanti ay, il faut a ɲa yigandi ma ɲa. A yigandi mankini basun day, ولكل وجهة هو موليها. Xa kebe gan xotota, sere be ga na minna muden xalisi mankini, maxa ta kama minna muden masaha, maxa ta ma annabi batu, maxa ta da sunnan cori. Nanti xo a dan ken paham yenya sori. الحكم يدور مع العلة. Be su watu kati minna mudu ku kinne. O na do purumani alyatimu ku ni ɲaxalindi ni dema. An ga na maro kini alyatime, a wa demana. An ga na ille kini alyatime, sallen kota, a wa demana. An do, an ga na xalisin kini, kenta demana. An ga ma muli do a hajun na xalis ke nan koto hari ille ke yimme. Surtout benu ga Europe noxondi. A xalisi ma ke fofo nday. Na sunke, lasilin ke ni ille ɲankoni a do tamare. Hari fiqhingu nga tina waxo, an na bagandi gelli من أغلب قوت القوم, gelli soro ku bire. Parce que limada, digame ke muri honna do kebe ga alyatimun na hanata. Amma ri, ho, igandin kabila yego, Allah bagandino kuma ga yere, debe yego anta sahana anna bagandi, parce que inde kentu bire foyi. Ay, munna mune ke na bure ke unduro goto ke heti mankaɲeyi, gajaŋe heti, na bagandi illi ma, tamari ma, maru ma, ke ɲa ga mini an ke ɲonkindi, an ke nga saxu kun kama nun dalilu ɲayi. No pasanada, illen kini. An ken xabe ga da wari xana an ti na xalisin kini hontayi. Maxa ta kama ma sunna batu de. Maxa ta kama minna muden masa. Ho honta minna muden. Wallahu a'la wa a'lam. Wa su'alu thani. Ke si wo, bon, hibana toxo ke tanta. Komi ke ta ɲimmen kusa. Alle muku, al yatimu ku. I da xalisin ke kattanga nan ta alle mu ngali, alle angal yatimu, alle mu minna mudu ɲani. An ɲimmen kusa illi ke ɲigana gadi. Yiren xunne a ɲaxo biten ga arne ɲaxon ka, har ken xa biten bogi ɲaxon kane. Miskine ɲagana ɲanga su a tunganga, a daga na yiga fondey, an lemmu ku minna muden de, an ɲimme na yiga. Parce que limaza, o da wari sayibo kebe ga da alkafara ngita sunkason noxondi, a ga daga annabi tin alkafara, annabi ga ti alkafara, a ga ti alkafara nti maxa, annabi ga tamarun kinay, nan dan daga kini fuqarunga, ɲigo immi ami kambo annabi jondino. Annabi muɲe ya ta, a ma ti alkafara ke a na hilla. Wa su'alu thani, ke si wo hillandi be gari, ma miqdaru sa'i ta'aman. Minna mude ke be kundo ga xencene, an ga na paraɲana illi ma, marum ma. Kilonu mani meni, aljawab, dogotoro ken go tandani ke diga nga daru, a kenti ya papere 3 kilo. Kilonu sikki. Ani nke maxa xota, xo hari kilo bane wa waseneya, bo kilo wa sere bakka yigande. Bo kilo wa sere bakka ɲaxame, kilo wa sere bakka iraxate, jaxi nke trompe, nke haga daga tamunden xalle ɲa. Xo sere be ganani, a ga xoro, a raganta sumuno ga tini a na xence, ku ɲana haqqe kinni serey, xo ɲaxame haqqe ta. A walla iraxati haqqe. Xeyi ga ti annabi ɲimmente sa'an min tamuri, aw sa'an min ta'amin, a da mude ɲa ko, mude ke a papere 3 kilo. 3 kilo ke haragana ga funay fonne, anta torne, faman tatawwa khayran, fa huwa khayrun lah. Wa su'a, an na ɲa ille ɲa maro ɲani ba, 3 kilo an na ke ɲa kinni, sere bane su xalle 3 kilo. A ga linganda 3 kilo ke jonko man xalisi ma, a kina kama nga pakille mente, o kuku maxa de. Wa su'alu thalithu, ke su wo sikkandi be ga yere, hal yumkinu daf'uha tamran indana? Minna mudu ku jakka yere, ni kino ku bange Afrique yere na bagandi tamare. A ware gana ba, o ku maxa nahnu la narata, o kunta ke ngalla. O ku maxa ndaragan. Lianna dhalika la yusamma ta'aman indana. Bo tamare, peut-être Mauritanie, Afrique Saoudi. Bo non kani, sura ɲiɲe ɲayi. Tamare ngana gi maxa birado ncigira. Awa, Allah wakil tamare ngani. Diga men na do birado ɲayi, o ga birene kebe Qallu Jabi rahimahullah, min aqlabil quti. Biren cembe nga kebe kamma, min na mudun bakka keɲadi. Xa biren cembe ku bange biren cembe manni. Ille maro makka ku ani soge. Tamare, o wa yigana yere, xanto maxa bire hoyi. Arabi ɲiɲo ku tamare na ku ɲa maxa bire honga. Fiqhi ngumundi min na mudiyan na mbogu, bire hon pankanga kebe kamma, ke yani Qallu ga Jabi rahimahullah, min aqlabil quti gelli bire hon poni ndinte. Xo soronga nga ba bire nati hobe. Min na mudu ɲakka, a bakka ke ɲana honga. Bone a surungu men xa telen ga yeren xonne de. Koni mali gan kon fiqhintu ana xoro ɲayi. Fasilun zakatul fitri sa'u wa tajib. An muslimin wa man bi rizqihi tulib. Min muslimin bi julli ayshil qawmi. Bone a sirin golle. Min muslimin bi julli ayshil qawmi. Litughina hurran musliman fil yawmi. A tamari ma. O kuma ke ngaro ku bange Afrique yere. O ma wari hoyi, a ga daga. Wa su'alu rabi'u, ke yani ke su wona gatandi nga. Idha kana al insanu yaskunu fil asima. Sere gani wasanta gundenga kapalu kuwa. Xo Bamako, Dakaro, Banjulnu, Nouakchottu, an ta gundenga no, an dan kore. Benu ga ri ni yanqangano, yogonu dangano, yogonu na ri jare, yogonu na ri honne tumano kine nga na ri katta gaxo, yaxaru yogonu na ti ri ɲaxare ɲamoxon jiron, yaxaru yogonu na ti ri kinanu dugu. Minna mudu ɲakkanga na ku ɲaxaru ɲi an maxan kandi. I minna mudu ɲakkan na ɲa i ba, i ma ti di maye ke de, i kore ke de. Hayru, parce que mukunu ku gana yanqa sere be. An ɲa hay na xa hana mi ga ɲille. I kara. Ma kundumbe. Minna mude nga na mu kebe ɲa maxan kandi capital nu kuwa. A minna mude ɲakkan na ɲa ba, al jawab. O na ti axi ke dangani jaabe nga o ga ho hana be konnon na. O na tanda barakallahu fik, Alla ga na baraki, Alla ga na maraji xeeriya. An ga da digan ciri benu ka kattoyi, a do kurasi digamu, a do duwanŋu, Alla ga na xeeri ɲo danda. Xa an ga da Amérique toxo ke go moxo be, an ga ma hati kundu. N ga duru tini katta Amérique downtown, nanti din xiri conférence ɲa yi, a ni hari xa ga min xiri. An ga dun ke non xiri downtown wa. An ke ga da xiri toxon dambe kebe, a din pati ke wara min moxo ne, do matu manti United States America, an ga da ken ko moxo be, la ko, a din ko min da frein. Wa thaniyan, n ga hillandi be konno, ku soro be kundu an pa konno, ku min na muden da kantangan. Bo ku na ga hamma wajaban. Ku hay dangano ɲa haju mundano. Ko ga mi ken ko nan dalla. Soninken bire moxo ɲimme Alla samanten ni a xote. Ku kaptalin taxano ga tampiye be do bittiye be di. An ga na sigi ka xoro yogo no wa Bamako noxon di. Dakaro noxu tana. I gana n gana si, soro n ga na bugu nanti, an ga ma mulli muku na xusa hono hari kalle mu ɲimme. O nta balla de. O ma tamaɲa de, o nta balla muku yanxande de, o ma tamaɲa hontay, o silamaxu moxo ɲani, o ladan moxo ɲani, lada sire ɲani key, o na me dema. Mukunu kuna ngabo yimme basu suntay, lakin ija da'at li hajatu ilayhi. Haju ga na xirindi kattay. Kubenu ga sakkati yimme no, a ni gari haju bey, ken paju ɲene, i nda raga. I na ti mi ga na kine ɲa. O na bugu me wure. An ga na hayi gono hay burusi key. Kun xa hamunde i li Bamako. Ke na ti a xa tenku hina katinulli. Xara katinugu hina xa sigi hina katinulli. Ken kati xa ga nderen. A na ti ri kinadu. A na ti ke da sunka solle ke da sigi ncumu. Dokotoro ɲanti maxa daga. Politique dambe ncu wa konini. I na ku samungo nanti poste ke ho honi xalisi ɲa. An ga na hari giya bure ko ya, i nan doxo monon. Xorona me ku hankon, xorona hanko ŋurnu me honne. Normalement, an xawa seren ga, an ga duna lolo. Sallen ke, an nan kara hampa. Lo juru la wa seren ka bana, be ga jarande, be ga wisa mundi rakke, mati kure, na ku be ga taxuno ti kaptali ke lingoye. Kap, a ga na ri, ma kan dingo. Jaga nan pata kay, nan pati yani kay jari, i ga ku be nu, i go kun kara de. Xorna me famu kenni, i min na muden jakka, i me ana xencene na bagandi, walla karankon na bagandi da. Wa su'alul khamisu, ke so kargandi ɲa hayere. Innahu yakhlu ma insanin yahfadu kitab Allah. A ti do sere ga ngol ɲaŋa me kamma Qur'ana ha, Allah kitabe ke tangante ŋa yi men. A do kitabe Qur'ana ke tanga, xa nta sallini. A wa sumunu. Hakke a xibaare ŋa ra soro la sama. I gonu kunti manayi, o xa maxa jewo peut-être o nta tu mani, o nta tu hoho ga ke do Allah naxa. Xa maxa jewo ho ko nana de, a wa ɲini ho a na do Allah naxa. Ke siyo be gi maxa sasa. Ke kamandan ke sume. A wa sahana ba. Al jawab. Walla ma ti sume ke wara gene ya ba. O na tandangani jaabe ŋa, o da Allah ɲaga yelli, Allah ga nodo ke axi kanda. Nora kanda katta sawaba ŋa. Ku ga da kebe ko nan dima ho a da no Allah naxa, pakkille men ta do Allah naxa. Gundo surante ɲini komen do Allah naxa, ga Allah ga dungina maxa na salle ŋara. Ay. Annabi ɲimmu xey faru sere suru xoro, woli xoro. Ku ɲantinta Allah i nan xoto be suwa. Kuma salle ŋara. Sere su wala xu ŋa na ɲammana ndan na salle ŋara. Walla ku xara moxo to maxa salli, a dan nene. Billah wallah a dan nene. An ga ma salli, an ga sappen xilli mappen ŋa, an ga na kara kamma. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno, ke kamandan ke sume kundu anta sahana. Lianna tarika salati kafirun, kama yaqulu ulama'ul Hijaz. Bawo sallan bali, sere be ga da sallen toxono, Saudi tuwanon ti kafiri ɲani, dallu xoton xani maxa ken kamma. Axa kundu yaganani, kahiri ngolle, i na sagananga. Iyo, sere be nu maxa keta, sere be ga ti, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah," a saxunten ŋa laxara, a saxunten ŋa arjanna yi, Allah ga ro fofo ka saxunten ŋa yi, xa nta sallini, yogono ku maxa fasiki ɲani, a ga na har daga jahannaba nta toxono, peut-être ko kun kaman nu kun maxa ke kaman golle ken ta bonno. Bo kahiye di kun maxa, xa la shakka, Saudin ko nan ke digame, kanuyen na ke yani, an nan ti a kaman ni kafiri ɲa yi, soron kan na sallam, soron kan na sallen toxen ŋa ke ɲa, di da an nan ti kafiri fe. Ke kaman nan doro ko sana, ana can man dabari. Xa digamay, a do benu ga metu, benu ga rawada. I nan digama da. Wa su'alu sadisu, ke yani ke su wa tumundi axi yaxare. A ti i ladan poren ŋa na, i ladan poren pakkati ŋa na konto bito hellime. I na foro budante ɲa walla hore yogo a na yi, a giya ke, a kundolu ke na rage a na ɲaxami. I ni suki ga na kuti a ga na ɲeme xadi. Ken poron dambe warini ya gadi. I na hina ken poron dambe ya tu. Ma ga ka hini farlan koto ɲa yi bo. I la dan bito ŋa na toxo bito filli ya ni ken pore ga rini. Horo dumbe hede, a na xo horo budanteya. Al kudra. I la dan bito ŋa na ɲeme gadi. Ken pore na ri gadi. I na kuncu konte la dan bito ɲa yi ba al jawab. O na ti a yaxar na ŋa ni jaabe ŋa. Al kudratu was sufratu qabla al haydi laha hukmu al hayd. Ken poron dambe, yaxare ŋa na ken poron dambe wari i ni sun kane. O na i ni su ɲa kiten kinne. An ga na ken pore wari, an ga ni sun konto bito hilli, an da ken pore wari, a na xo i ni sulle, an na salle ŋa la. Xa ken pore, an ga na i ni su ke ga na ri, an ga ni sun kuti a ɲeme fere, hi halle an da ken pore wari, an ta ho torno, an sallini, an na wanki, an nan cumen da bare, aqille mente. Ken pore ga na bugu yaxare be, i ni sun biton kane. O na kontene i ni sun ɲa yi, salle ŋa ra. Xa ga na bogu, i ni sun biton daga halleya, ken pore, taxasiyen ta ken pore da. An ta ho torono, li hadisi Ummu Atiyya radiyallahu anha, fi sahihi. Wa su'alu sabi'u, kesi wo ɲerundi ɲa hayere, a di yaxare a ti di te ŋa ɲanga ja. I ki na digamu a koni da, i kalla inta monguniya. Ma ti, i gina ɲaxaru tumme yani ba. I la ɲaxaru tumme yana zaxe yabe. I ke yaxi tunŋaranke ɲa yi. A yaxi tunŋa ɲa yi. I ma ma ɲege dunŋe xa ke ta, i gina ɲugu ɲan caxu i go ke buru. I di wutu i di kinayi. Allahu ga ni nimisen ŋa, i wadi. Allahu ga ni tampiyen ŋa, i wadi. Allahu ga ni yaxannu men ŋa, i wadi. Ke yugo da toxiri da, da diminna do buttumbi i ri di. I na Alla ɲaagana, i n ga tu munguna. I da ma hari gaja, i ri te ne ɲanga ja de, i gon nan taxu kornda men kamma. A da raxalu xannu ko, i ga na simme wuron noxondi, i ya xon kawana. An na du toxo, an ke ni yaxare ɲa, an ke ni yaxare ya yi, an ke mpe yaxare yi. I ga ni misi ga ma ŋutu, an ga da imbin xore li kittendi. An baane ga ɲi maxa haqqati kebe, an da imbin xore ɲaare ke, a ti ken bire i te ne ke wa taxunu, i gibinonu ŋa taxunu, i ra nta digamun cu kondo. Yaxumba kelli noxondi ya ta gabe, i ga ni fatawa ke terinka, i sabariyen nani. I gida ɲigu kuy menu ti kullanti i gida ɲaxaren ŋa la loxoyen do tambiyen noxondi, xa kesu i ma kille kini xayi. I ga di fatawa no ku terinka, a di kiru ke dejandi honne. I do ɲaga do wawi aljawab. Honati axi yaxare ke dangano go hobe ko nan na jabe, نسأل الله أن يرفع عنك ما أنت في, an ga kebe du kur yelli Alla ga na bogan kamma. Arna maxa gemme orandan kine no ado xanuye. Sondomu ku ga Alla kittendi, arna ga sondomu ɲonkomi wa saniya. Nga hillandi be konnanda. إن كان الأمر كما ذكرت, an ga ra hinun ko moxo be, an ga na yiga ɲa kundu wa su, an kina golle magem. Wolli sire heti ke, kena yaxaren ciginte ɲa karni. Hari i gondi yaqqe ɲaganani meyi, a di tey nenta meyi de. Hari a ra nke ɲigo a ganani meyi, na keme digame kada tey nen na mugu, an da mara halla. An da toxen cu girinde frein. Sehe mari a dan ken tame, a di tey ne ɲa hayme. A ɲi mena hayme. An paga safanda tey ne ɲa da. Keni toɲaŋunden ɲa. A do na xonnen coyinday. Xoron kan duna koton faraxiyen ŋa. Xa moyen tan maxa de, axi yaxare. Man na muɲan nan cabari an pay Afrique yeren xunne. Muɲan nan cabari tuge Alla kamma. Xa golli toxinte. An dan tey ne ɲana mey. A ken ka hante ne ke, a nan ke laga, nan xajahi, nan ɲanxi, nan boroto, nan jenje, xo tere ti mbagi. An tey nen dorongande. Allahu akbar. Man na muɲan nan cabariya. An na tuge Alla kamma. An na duwanŋen gabondi. An na Alla hinkoyen gabondi. Insha Allahu, xeeri ŋa bakka halle ɲanda ko nan. Alla ga na duge. Xibaaru be du gara wande ma nan na mungudu ke xibaare yi. Mbay kun ko nonda ho hana. قوله أنك لست امرأة. A ga tandangani an beti yaxare yi. Nda yan daga mundu. Mama ke ɲa ko. A daga mundu amma bara. An gida ɲugu kuwan caxay. A ken daga yigo ɲa mundu kendi ba. Mbay daga tan beti yaxare ya. Duna hakkani yaxare ɲa yi. An bile ga daga yigo mundu. Daga yaxare mundu. A ga tan beti yaxare yi. Nda yan daga mundu. Kontan daga yigo mundu. Wa thaniya. Hillandi be gara wande mana mungunu ke xibaare honne. A xo Alla ga da ŋari jaxa gida ɲigunŋa. I ga sikkande i gara wande mana ngan xibaarun koyniya. La jaxa Alla man ken duro toxo. Yaxare ngabe hay yaxi kanu kudi. Masha Allah, la quwwata illa billah. Toran pay kamma kiyendo wuro si sikkana i men ti maxa. Fabanun cu fati, gida ɲigun cu fati, yogonu gida ɲigun ŋi maxa, haba tugunnu ŋi maxa, kumpan minti maxa. I nta hay raqqen bosini, ni moxo ku gida ɲigo da. Amma ranke gida ɲigo nga taxo, i kuntan toxo tampiyen do loxoyen di. Jaxa Alla rande ma karayego. Amanduro toxo. An ga na zimme ke xayi. A wo honne baka maxa toxen ŋa wa salisa. Hi sikkandi be ga honne baka maxa toxen ŋa. Xo hay lenki yani. An ki naran ku digamu a ra ku ko lenki. An te neke haga ɲaxali. Alla do kebe ga ri no xumbane an ŋa tu. Geto ma wariya. Te innundo kine. I na xo balon katano ɲa. Yo. Ke kille Espagne na gagné, Faransi na luppe, uccinne Coupe du Monde tariye, Faransi xa na gagné. An ga na hamana yaxare be do kine nga xo mari di ma. I ga banen kamana ya wasa wanna wari kunna ri me dambu. I go na ille katta nga yagunde, ulle gun xoy ga tini, ulle gun na ro dayinga medu. O na kemme gabe, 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 gabe wariya. A na ya do kine kenjo nga tarama ɲaxa nga, i ga xo mari di ma. A do ke bane maɲi gemme, wala xala, wanjala, kota bane hinu na hilinde. O ga hama giju be, o na ɲi sinundi yiga. Wa khamisa. Hi karagandi be gara wande mana mungunu ke xibare, walla wa rabi a ɲani, naxa tandi, ke ɲani a da ngedi game toxinde, xa mpasu watte ŋa, wa khamisa. Hi karagandi be gara wande mungunu ke xibare, xibarun cuna Alla kitte ŋa daga mpaju, igu ke warandi gamu. Ho, ho, ga dana ko. O sunta xona alfa ngati xeeri, wa sadisa. Hi tumundi be gande mana. Ke xibare an ga hone ba kam maxan toxe ŋa ga tampeti yaxarey. Gellangani yaxarey, manga he yaxarey. A ken da tuba yan daga mundu. Gellangani yaxarey, manga he yaxarey. An de neke to, parce que an de neke suxandiya. Amma ti xa gaja. An ga ɲa yigoy, a hammi xa nta maxa. Xeeri ɲa ha maxa kundu, teyne suwan teyne nga dan tampindi. Tonwa dikkiya de, xannan xawa Alla tiga ken ba an xeeri ɲa yi. An ga na ga ɲa sere i teyne ken ta hari halle hayinan. Lojuru, yaxata bane, ta an ga jugumu tammaxa lojuru mbay. A ti, i ken ta hari halle hayini key. Xa an ga baraga butu, xa ga gajanŋa, a da tunanti, an da yaxarin palasi haga. An cigan yaxarin palasinŋa. A wa tunanti gelli gan xotanga karasu, kara go ila nga ɲorno, walla man xan xotiya. Gellangani yaxare, manga he yaxare. An kina watu, an teyne ki xa watu wa sabi a. Hi ɲorundi be gande mano, hone baka ke xibare. Duna hakanni ke aje Kartum. An bay sede ko nugu, duna hakanni ke ayi. An ga di yaxaru filli sikki wari i go su maxa. I da koba i ma koba na ɲini bane wa wunu. Yo, nta sabutu de. Nta sabutu. Nga sabutu bo i go ɲani. A gaba nga be kitoro, o ku yigo wan. An na go se yigo ye go ɲi. Ay me a yaqun naxa. A gi walla me. Ken moxo nda me maɲa. Sere ɲi me kiten na maxa daga ɲaxen kara. Golle heti keye. Wa thamina hi segundi be ga yiran kunna nga na simme ken xayi. A gande mana muɲini xibare ke, masha Allah. An ki na dan ke golle be kundu, a ga bari kundu. A toxinten ni. Xa yaxarun ŋa no kinenu ndi katu teynunda. Yaxarun ŋa no kinenu ndi wara teynunda. An ga to an ke jangana kun karanga. Wa suwalu thaminu. Ke yani ke so segundinŋa. Janaba wanki, a wara gana banna janaba wanki. Haranga ma sabu yare, a daga na hohonde. Kebe gan xoto da ji ke ɲa ji sennenŋa. Janaba wanki amma sabune yotu fondey. Yaxare ina su ɲanki amma sabune yotu fondey. A ganta yaxaren ke. An ka, nke nan xawana sabune ŋutu na dingira ke wanki siri na parafellay kudo kanibure kebe gano an bogay an daga. Wa su'alu tasu, ke su wo kabundi ɲa hayere, nan jalli woton noxo, nan taxuntan jalli woton noxo, ani watte suhe, ken xa telli kammo. Anta dagana, li anna al qiyama min arkani sala. Nan cigi sallen na kahini sallen ŋommo ŋuɲa, yani a farlanu ɲayi. Qala ta'ala, wa qumu lillahi qanitina. Wa su'alu al ashir, ke su wo tammundi ɲa hayere. Na jakka ŋutu France, ariti kara, o da ken jayi moga tampili, pakille mente. An ga na naburu jakka magani, sere ga maxa Europe a kini. Sere ga nta maxa Europe, walla soro ga maxa kare ga mpataji nta Europe xallu ko, an na xe katiya, fofo ndey, o da na ken jabe. Wa su'alu al hadi ashara, ke su wo tammundi ɲani key ado bana. Ke su wo tammundo bana ni ɲani ke. Hadamaren men ga na sadaxa bagandi, i sarnon pilli hurunda. A xusa ŋanniya nanti Allah, n paga da ke sadaxa bagandi, n carnon pilli hurunda, ado misilimu huruncu lew, an na ne man kiɲiya. Ma ken moxo daga ba, ma daga ba, tirindi ke hayere, aljawab. O na ti jaben a daga, a wa daga na. Annabi ti, innamal a'malu binniyat, aw binniya. Gollun na anniya ɲa maxa, a ɲa ho nan ca daga. An ga da ŋanniya n carnon pilli ya da, iyani. An ga da ŋanniya silami huren cuwa da, ko ga duwa ŋi da. Amma ro ga duwa ŋa nan di Allah nan gafar silami huren cu da. Ken duwa ŋe Allah rawa da na kiɲandi si frein. Yugo nun ta harantu. Ne man beya. Mari ga tini xoro maxa munguru duwa ŋa huru kuda. Xumbane ga konno Alla kome ko i ga na place nun ko yarji. Anna mo he Alla. N ke da n ke place ke daga burde, est-ce que n ke da ke su, a na ti amma ke su golli de. Alle me go a ɲa ma, alle me go a ɲa n ga da toxan palla ga ɲi duwa ŋa nda. N ke na ko saxa su tumbi ɲa, amma duwa n paba huren. Amma duwa ma huren, amma sadaxa bagandi. I kun xa ko lunkuti. Ji ke sun taxi maxa Alla halle a ga nto duwa ŋundo o sadaxanu. A da ga na sadaxa bagandi, an na anniya silami huren cu da ŋa ni lew ho hontay. والدليل: إنما الأعمال بالنية. والسؤال الثاني عشر, ke su wo tamundi ɲani ke do hillandi. خطب ابنة خاله. A ti di ne ga le ɲaxare ɲamuntu. Na tu ɲaxare ke kiɲe yaxu ɲe. Ke ta i di halle kumu. Li, a ɲaxen xoro li. I ne ga ɲu di halle kumu. I gari moxo be i menan. O kembere ke kornan xibaren. Liyen xote. I ki ken kendi heron xarta. Ni gari, i da karaba de. Bo i hawja. I da karaba yiri. I ga kiɲe kara. I da yaxaren kotan kutu. I roti yaxaren ŋa. I daga yaxaren ɲi a kitten ŋa jinde aw farlandi. Golle su bi torna ke ɲa baga. Bito siki geje geje. I di kagu ɲaxaren ŋa me kamma. I ma katu keɲanayi a ga farlandi. Xa ala kulli hali i da rondi. Sasa i da kiɲa duyi, i ga dingira be i da Suhaybe kamma. Yaxare ke nda ta di toro i da gare ko. Ama hoho ɲaŋiya. A di sigiran paga xigana simme. A habanu ke golle. Xani ke hawja, xani karaba nan dilli. I ken daga, i na xane ɲaxare ɲi farlandi. I gana simme ke toxe ŋa birenu yaxare ke. Hara gana i ganden coro. I nda i ganden ɲiga. I na ko sabbute. Bire maga tina tata. I na mani ɲaŋa ŋa. I na nta ko nara xananti an babu na ke golle a toxe hayi. I tina ke saxundo wure. Aljawab. Aba, misilimo jama. Ndimi xa suda muguba. Misilimo jama xa suda ke muguba. Mba Muhammedi, tirara sammate. An na muguba. A ko siti na tiyalle mendi. I na ke nan ke kesuwa muguba. Are kan Allah. Maxa ɲaxen, a ɲaxen da mani ɲa yere nga butte. An ka wunu imme da mani ɲa yere, a ga dan toro de, a ko ni nda de. Nan di boni man na bane an gen daga ɲaxen palla, an da ɲa kitten ŋa jindi. Ken ŋa gilli ɲana. Ken ŋa gilli ɲana. Est-ce que an ka wunu ku i tuwaxu ɲi kedi? Nan di yaxare ke kitten ŋa jindi, ila ɲaxare kitten ŋa jindi, i tuwaxu wa kedi. An ga ra koni, an ga ra joppa hina, nke ga ra nke sir ke joppa hina, teren ganne ŋa hina. Nke ke ma simma ŋa ke konno. Nke da simandu haji ko amma ɲu kuso way. Har ken kam pare an kane na bomborun ta kun nan kane, na ken xara ga na bonon nan maxa. Nan danga ma yaxaren ɲogu soyi, an nan moxontu, awre hinanta jeni. Yaxaren kusa golle wa gehiti mana tanay. Ngere simandu hay kenya konno, walla arno tanga, an ga daga jaga yaxar ke war jaxante ɲani, ke ɲani ga dan xortindi kattay, ngere simanna kuwa konno. Nan nan ni farlandi. Awa, duna ken xore ɲa. An ne ganu ga man palle kumu nan dannali, ini mani ɲana, le ɲaxaren xoro. On te ki siredi. I ga tan nali, c'est tout à fait normal. An ga da yaxare ɲi farlan noxondi, pakkille men tay. Allah rono tay, xande yaxu wa dabarni. An baga di, bido siki bare kotiya. Ken kutu yaxaren be ke, a gamma. An ɲaxe ke kusa yampay mundo. A xo, o yugu xa problème ɲani ke. Igu gabe, gabe, gabe ɲana ŋi ke yaxen kamma, a gan xoti maxa nanti yaxen, he, an bakka toxo kartumu ɲamma xanga. O gu yugu, o ranta da. Igu gabe, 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 gabe yani. Hari tongu gana gan tabaxa keta. A da gare ke roxo, a da katu yimme. Walla dalla butta yimme. A bangara nanti xo tongun ni yamaxa. Yaxare ke do toxe ke hay toxo. Ma toxe ke ga moga i birebe. Xa xo nanti igo ke dana kartumu. He, an bakka toxo. Wallahi mangana yan pi maxa. I ma ɲi na himpa hamu kundu. Ke yugo ma gabo. Ke yugo ma gabo. Ni ma walla kitabe yugo. Nanti sere yugo an daga sa harranga. Masha Allah la quwwata illa billah. Yan kantenga jatigira be. A ga saxo a ga xenqe. A ko sakkuyi nanti di yankaran paraxu. A ɲanga da xoyi di jatigiran paraxu, i daga yanka jatigira tana. Ken noxo, a xusa kuyi, jaxandigu hilli, i ga me takkini, i kagu ɲaxare ɲaxaraxundi. Akramakumullah, xirisundi haqu toxo, xirisu sirun do kallun kara. An na famu de, an ga tu ke kuyu kanunden. A na terra ɲayi, a yanqanten ga kabe di, a kuyi na ɲaxo, i di yanqara ke haraxu. Ken noxo da xusa jaxandigu hilli wari kuyu ke di, i ga me takkini yaqqe ɲaxaraxundi. Jaxandigu ku hilli ma bane nga bane maramana foren bogu. A ken pagara simma xo yaxare ke ɲa sangana xore ɲa yi halle. A gari a butu yaxare. Yaxaren nan pare, na jaben katuna kompen ju parandi. Kine nga dadi halle koya. A butu ay ga peti. Ama kona da ga mani ga, ama kona da ga nan tanda ke ya dabari. Yaqqen lasame. Ya hoyo go haga kuma ho he to gendo diminna. Igo ngani halle ko yaqqen nga. La quwwata illa billah. U cila de geta. Allah ko sai me ko hakkila sira. Ati kene. Ihe trompe ne de. Siginda kata Muhammadu bun Sirina, rahimahullah. Keni tabi'ina ɲa. Kuyum pasarindanan xorani ke yigoy. Inde ga tirnda waɲini kuyu ke. Kuyu burehe an pasangunta imbutu yaqqen nga xa hukundu. A daga himmoxoncu sagandi modinda. Muhammadu bun Sirina. A sanda ɲaqqen toɲa. Anda ɲaqqen toɲa. A ɲaqqen ma hari bane dabari. A ɲaqqen ga da mugu nan dalli yentinto. A da xanu in pareya. Ina intun ci bakka duwa. Lamun tamaxa. A giri xa kake. Tuwaxu maɲa. Hullun jabi gandali woddani. Bari mbo sudi. A giri xa kake. Nan dagi taxalle mon kanga. Nanti ni roxo keme cunga. I garni intu ku si. Ala wura ɲintu ni si, inti mbinu ni si. An ga kuyi nan tambogo an jati, ran daga jati gira tana. An paga da ɲakke ke a wari, a ga bogu an kake, nan daga xa taxalle mon kan. An ga ti an kuyi jaxandi gu hilli be ga me takkina ɲakke ke kane. Keme cuku somon pilli a na ga intu laga nan ni kutu tiya. Bawo an ga ti jaxandi ku hilli kuyu ke di banen da banen barama. Horen bogay. Ha bo kuyun xibaren na maxala to buru. Xa daga ɲakke ke cekki, ŋa jikke an ga ma mulli, a ga ni intuku kutunu, keme cuke, a jofe, a fariji ke fatenŋa, a da jogi. I gonti ha, a ti a hankay. I golli. Sawra ŋa di kiten taxu yaxaren kam. Yaxaren xa ti ayi kundu heti. A kowa. I ga na kebe ɲa. Duro ko ta ko. Andi kari. A bogo ti moxo ŋa da ko. Nanti da ke kuya wari billa garini. Ke andi sikkanda ndi ga kanu. Alla ko si kilunga i daga morin tirindi. A da hasarida. A ti kuyi bure heti. Xa ti wa kanna maxa ɲi keme cunga da jogi. A ti wallahi a di jogi. Awa ti yampan maxa, an xa ɲampi maxa, a ti yampan maxa. An ga da kame toxero yaxaren da, an ga da kame dimi narayi, an ɲigu manga tada yampi maxa ti Alla. An ga ma muli sawaye maxa wunuwa, a na xusi hinne duwa. Xanke nga kama, a sase, ego ni ga toxo direne. Maga toxo a duma ɲaxana, a do te nenga rona mbakata. Koni ke Alla muɲene. Wasu, an ɲaxe ke yampa mundu wa de, an da ɲaxen toro wa de. A wera salli halan kidi. والسؤال الثالث عشر. Ke si wo tammundo sikkandi ɲani ke. الذي أطعم ولم يصم للكبر هل يؤدي زكاة الفطر؟ وهل يصلي التراويح مع الناس؟ Sere be ga na ke ta ga xoro, a ra nta sumunu. An ga to ti ke na xencene ya, a tamundini ya. A ga na ya ga tamundi sasa, songa songa na kara kundu. Binna mude ŋayi ba, ba ke ma sumu, a ra xence ya. Walla, sere be ga na xence, o ga na tarawihi ke sallini, na hila, awa ka poyi ba, الجواب. Jaabi ŋa, naam. An minna mudun kinne, a sumu wo. A ga ga ri su me ɲa bari ke da mene, a ga su me na xence ya. O ku su me ni na laxanji tupe nda bari, o na minna mudun bagan. A ga su me ni a na xence, minna mudun ta xenne maxa na bagandini ya. Tarawihin xa be ga ni kadalik. A ra wa sallini. A sumu a me na, ken cu me ɲi na xence ya. Fofo nday. والسؤال الرابع عشر. Ken ke si wo tammundi ŋa do naxtandi. I yaxe ɲa n daga larame ŋa, larame. Ɲa n daga larame n passe. Iya, xo na ɲamini teri ŋa, en pharmacie o, 3 mois. Xa luwa be gi maxa no, xa ga na da ken ŋa en pharmacie o ndambe, sere nta sallini no. I ke axi ke, a xusa mullin bogu jama ke di. A daga mullin calli fon karanŋa. I go xusa wori, a da ko chefunda. Chefu le katta. Ken da ɲi, a wa salle ke noxondi. Chefu ke da punition la kamma. Nan tan toxo salle ke di, amma ga salamu alaikum. Gelli, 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 10 heures, ma 2 heures. Allahu akbar. Xo na yangan xatata. Nanti kummari salli yere. Ndi yan pharmacie wo ɲa. Ke ta ke, a ken pay toxo salle ke ya di ma 2 heures. L'heure moy kudu. 11 heures, presque 4 heures de temps. A toxo salle ke ya di. Sewo ŋa sikka yimmendi. Iyo. A ti kun noxu ke yan salle ta gemme kun maxa, kun mari salle. I ti na ken me cendambe hi tirindi. An ke ɲampi na ken tirindini. Tirinde me wa gey. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tirinde nta ti. An ta tille silami garono ke di. Gollu tunanu ŋa no silami ŋa rawi ɲaana, xorona kunda bari. Mecce be ga Europe noxon di walla downtown, silami ŋa rawa ɲaana, ça finit pas. Militaire a huriski ɲimme a xoren. I ga na ti xanda ga dingira suyi xanda gaja xa dagana. Xan xawana xaduruwa kun kamannu karni ba, xamaduruwi karni ba, maxa kun nan dagata. Golle be gani, goli danger ne yande. Surtout ke be hari kamma sasa kun. Sallambalaxu, ay. Salle ke be kunda ga da ɲa kundu sasa geli geli 10 heures ma 2 heures. A ga da ga dinga niyen paraxu na ɲa na hilay. Sehun da maxa salamu alaikum. A na xusa an niya bo na hilay wargana an na lusa me. Na hillo salli, an na taxa na giri, na hillo salli. Illa ga na ɲa kundunga. O jikki baraji wada. A ga ba ɲa kundunga xa. A da sporo ɲa da barta. Wasu xala golle bana munduwa. Wa su'alu li khamisa asara, ke so tamundu karagandi. Soro yogo no ŋa ni i ga na burentu, na bure xo daba. I ga na ti, i na ti kena, kena nonen maɲa. Kena nonen cire ɲani. Keta mise nonen maɲa. Keta mise nonen ciren. Ke ɲogon nambe ga ɲogomi su ya nonen maɲa. Alla da ke tuwaxun keni xayi. Xi ga na ri an na burun payi, i si nan ni tugana tammisi ya ni tuga do, ŋa na tammisi ya kinni, a nan nanu ku hayi, ma nan ɲogomon payi. Gelli noni buregi, ma noni buregantiya. I ga ke kaman tugana kundu, a daga ba ma, a ma daga. Est-ce que ke xanta xo hayinde ba? Al jawab, o na ti jabe ŋa. Hadisi ye gona, Annabi ga jabi, in kana shu'umu. Annabi jabi none. Gelli none ga na hari ɲa gadi. Fa fil farasi wal maskani wal mar'ati, rawahu Muslim. Nabi jay xo nanti ke none maɲa, ke none jire. Fara ɲa be amen ta ko, ara waɲan. Xa ga na ɲa gano su a ɲini siɲadi, a do taxura, a do yaxare. Ke moxo be kundan pa konno, ma trouver hoho yere, dalilin kara ga koyini xo nanti ke kamandan ke moxo maɲa. Ke do hayinden ta bana. Ke ni tuwaxu ɲayi a kaman ga tu, tagumanco ɲani a gi tu. O nta ke xilli hayinde ke ma kabe. Yo, a nanu ɲa hayi, ke tagumante sire, ke na nonen maɲa, a na xaranŋa, ken payi duranto a xutana gi maxa. Ke kabande hedin tuwaxu ni, wallahu a'la wa a'lam wa raddu ilayhi aslam. Wa su'alu sadis asara, ke so tamundo tumundi. A ti ga tugunnaxundi haqqati ke be, i ma ni ɲamarni golli gabe, na xusa bara i ma da. Falamma kabira arafa anna dhalika khata. Yugoro halle keta, i da fahamu nanti ken ni golli maɲante, golli bure. Bon, i katta ken xarigi lana kammo ali hala di yugoro halle. Al jawab, jabe ŋa ya Abdallah, i kumpin da muna ŋa baɲana tugunnan kara. Limena gundi, ken bire anta moxo tu dunayi. Arawa ɲana ken paga ɲa bala he ɲimme kane ya kundu. Bon, insha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yan pana kundiya. Surtout an ga na ille sirono kattan cara yaxare ke. Innal hasanat yudhhibna sayyi'at. A galingan daga na in cara na ke ga birene, a kada. Anna yan pay mundu. An xurunda haranga ma kada yan pana. Surtout a ga na sasa ke ŋa ken ke, an ga régler. An da daro, an ga dungena da. Fofo ga danga mungunayya. Bulimena go ɲani. Wa su'alu sabi asara, ke su wo tammundo ɲerundi ɲani ke yi. I yaxin ɲa yaxen na mbogu do yaxare yogoyi, a ga la ha yaxini. A ga la hi yaxare ke be yaxini, ken yaxare faba sarante. A do i axi ke ma faba sarante, saxe habi. A la hi yaxare ke be mundunu, yaxare ke haba, a da ke ma haba. I sora saxe habe. Al jawab. O na ti jabe ŋa, golle ke ma labin na siri, xa a na xo ke ga nta kahini yaxaru benu yaxu ŋa harami. Xa xo ga da ko moxo be, yaxaru benu hara ga ni nassu ga mari yaxun paramiyen ŋa, a na mugu de, a ga ho torono ku soninkaran pa walla. Ke moxo tinto burde. An ke ma haba. A do an ga lahi yaxare be murunu, ken yaxare haba, saxe habe. A ga na ɲi xa ga tu nanti basu ndaronay. An ta ho torono sumpuwa. Muskila ndaronay. Basu suntay. En tout cas, ku yaxun dambu yaxu su ga ho torono xabila ŋa, ga ho torono taxe ke, ga fitina litini. Sere nan xawa na Allah ta ya. Ko ga de ma konno, yaxari ngabu ŋono. An ke lo tini xo xotte mari kumparamuye, a ne xotte li ke ku Soninkara. Sere nan kawi i kawi ya kenya. A kawre yaxare be ga na bugu me a na yaxi. Dalli xa ga maray. Nanti a haramunten. Haba tugun nan ɲaxera ga na hate walla ga na fati. Lemme la awut. Xa Soninkara an dara ga na. Dallen xara i ga mene. Bo sumpu ɲan kutini. Seren kawu do yaxare be ga na bugu me an ke na ken ŋutu. An ke na ri ken na ti kawu xa wujjam. An kawu ni koy. Ano. Haba tugun nan o ku Soninkara ku yaxare na mun ta wutini. Yaxare go wono ngani hari problème ga he an toxo nga bonno di ya wara. Yaxare be an ke ɲa digamunu ken do kinen naxa ni lingondi. Ku ŋa na bugu me an xa na daga tigi ken yaxare. Yaxare be ga ma saha ga daga jare an banŋe. N ke na daga tigi ken yaxare di. Yaxare be, masha Allah, la quwwata illa billah. Manxaye nga da batte ŋa i xabila kinen coro nga me i da batte ŋa caw. An xa na genŋutu. Moxontu de. Wa suwalu thamina ashara. Kesi wo 18 ɲa hayere. I axi ɲa fati. Xadere migu bane ya toxo. A do yaxarin bane. A do ima. A ga da nabure be toxo. 32 400. Iyo, a di ima toxo. A do yaxarin bane toxo. Masha Allah, a do leɲugu bane. Xa a ma ke sasa xoro, a ma saha. A na xo birenu, a ga nta duna xala, a perdre contrôle ŋa. Xoyi ku ŋa tu nanti hari ma sahanten ga na ɲi ke xe, a ti ni yanpay taxendiya. Xa har gete ma ma saha. Kilu ken ti moxondi. I kunda ko soro kuda nanti o ma yanpaxe ke di. A na toxo i ma ma ko. Gelli ke ɲanpay ga ra wa sahana, a ra ga nta sahana. A do ku soro hoho na mani me kitta xendi yere kondu sasa. Aljawab, o na ti jaabe ŋa, rahimallahu lmayyita bi rahmatihi lwasi'ati. Allah ga na hinne hure ke, i ti Allah hinne yurwande. A do Muslim huren culle wa thaniya. Ga hillandi be konno, amma yanpaye ke biten ŋa yere de. Bawo sariya ɲanda ke haqqe kina ma. Sariya ɲanda ke haqqe kina xendi. Kama muga yimme ra xenŋa ga da ko nanti yanpa. Nanti xa kun nanti ta hara sahante ganna a ti ni yanpa. A ti ni yanpa, a da yanpa, an ga ti nta bana. Nke ba xa maxa ken dabari. Xa da xeyen taxandi. Xa da xeyen taxandi net. Xa na xa ma xallen ŋutu. Xa na a kahu a na burunŋa. Xa na banun xallen kine. Ken ɲa n basanŋunta di nan daga na ma bagandi xeye ke nan ta ti yanbane xa ma mugay. Ke xeye kunu sasa xa nda taxandi. A ma ta di ma toxo. A di yaqqe. A do leɲugu bane. Na buren daga na saxu 28 wa. Bo sudusu ŋume ŋa yere. A do sumunu ŋume. Xeye su sudusu ŋa waradi. A do sumunu. Ken na bure saxa 24 wa. Rahabiya ŋumen terenga, wa thumunu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi lhadasu, arba'atun yatba'uha 20. Wa thumunu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi lhadasu, arba'atun yatba'uha 20, ya'rifuha al-hussabu ajma'una. Na buren daga na saxu 24 wa. Saxe ke na sudusu ɲa wutu naxato, bo tumu naxati ya na ke di. Yaqqen na sumunu ŋutu sikko, bawo segunu sikki ya na de, kutten ŋa toxo 16. Bo leɲugo na su ta'siban. Fitadiri, ke 22400 dalasi, hure ke ma xallen ni 5400 ya. A yaqqen xallen ni 450. Leɲugo ke ni 22950. Wa thaniya. Nga hillandi be konno, ke fata wada nginde, wada axi yaxare go xeyen taxandi, ke ga ti kina fati, Tanjikke do sino mani me. I ma duŋe bera ke kinniya. Hari beran kayitunu i ma kinniya. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Hi halle yani ger kayitunu ku sagiya. O ga ra ko nanti xeye ke ga na taxandi, a ken na taxandi tumundi ɲa wutu, xe hana ke, taxandi tumundi hana, taxandi segundi ɲa wutu, kine ɲa hayino, kine ɲa fati, a ga na toxo, yaxare kine ga na fati, a ga na toxo lemme wono, taxandi segundi an na ke ɲa wutu. A ga ti lemme ke be fati, ni ra ɲigon, ni ra ɲaxaren toxo, an xawa sudusu ŋutu ke ɲa di, xeyi ku hillu xusa jaxasime di maxa. Na simma yaxare ke ga na yere terinka, a kilu ŋa yo, na simma ke fatawa danginte yan. Wa su'alu tasi asara, ke si wo 19ndi, soro kudan ke me soxiye salle ke xibare, ho ɲuna salli lenki, ho ɲuna salli xuma. Al jawab, a na tana ŋani jabe ŋa. Xo ga ra ko be sunxasu ke joppandira, xo soro ŋa me soxini sunxason xaro yendi, moxo be de. Sunxason sigi o ku maxa, yogo na sumu lenki, yogo na sumu xumbane. Bon, o ga ra moxo be go sunxasu ke sigi hakati ke, ke moxo bane yanda. O maxa de. Yo, normalement duna su ga na katu kappe kota be ga xolen kina ɲa xambane. A siren ni buru. Bawo duna su hay go ga me kamma kota be ga xolen. Gelli moye ga nda yi ga sere be no ga dingira be. Xana ngori ɲa ti xa dingira ŋa. Basu suntay. Kan kere simma ke problème bo sire. Ke problème a bugu moxon bo sire. O marano ku ga na Arabu ku serana. A ne le tanni takkello, xason cikken do sallen xibaren ŋa. Le tanni nanti alimami xoren ŋa ma salli, sere su maxa salli. Alimami xoren ŋa ma sumu, sere su maxa sumu. Ke bane kotti an katoro ga na no kahume. Arabi jamanu ku seren da, seren da ku yanga tinangi kun joxini. Saudi. Hari Marohu ga maxa yere. Mamadou Sadis, hafizahullahu wa ra'ahu. Ke ŋa na ti sallen pe. An ke na danga sallini. Allah wa yigene de. Allah wa yigene an kompe ŋa danga. Xa salli xoro. Ke moxo siri, Arabe mare yon xoten ni xa, i mare ke kare wa siren ni, ha? Nke ma konturu. Kalimanu ku wa ɲaana baane sappan, a ɲi mena hay ke wa coran ku jamanu sasa. Salli baane ke go na salli lenki. Jaman baane ke yan. Ken ta xoto misiri baanen coro. Ho ɲuna salli lenki, ho ɲuna salli xumban. Xa su haga na heri misiri baane ke yan. Bon, wallahu a'la wa a'lam. Ke ken pay golle ɲeede. Arna sura ke tanta, arna sallu gu suraga. Xale tanga ngalaxini golle kedi. Ani ke me buru. Ken na mankangen cuwa karni fere. Wa su'alu 20. Ke su wo 20 ɲa hay ke. Sere ɲankara. Na leɲugu karagi toxo. Na leɲaxaru karagi toxo. Ado yaxu sikki. Ga da naburu be toxo miliyo, ado miliyo ntaxande. A tinde mi xeye ke taxandini tayi, ko an trompe, leɲugu ku konti ɲani. Leɲugu ku ni karagowa, leɲaxarun xa ni karago, yaxu ku wa ni sikko. A ga naburu be toxo miliyo kame wujune al jawabu. Jaabe ŋa Allah kome rahimallahu wajidakum bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'a mawtana. Yelli Allah ga na hinne fureke, ti Allah hinne yurwante, ado misilimi hure suga ŋe ɲaŋure. Wa thaniyan, ga hilla di be konnanda. Yaxaru ku yere, i na nabure ke taxandi segundi ɲa wutu. Miliyo kame wujune, a taxandi segundi ni, 30 wujunu ɲeri kamo karagi. Yaxaru ku soro sikki, hoho suna wujunu 12 kamo karagi a kitta. A na famu de. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Awa, leɲugu ku, an ga na yaxaru ku sumuni ke, ntanda 30 do wujunu ɲeri kamo karagi. A xa manu soro sikki xallen ni ke ɲa. 30 wujunu ɲeri kamo karagi. Sere yimme suna wujunu 12 kamo karagi kita. 30 wujunu ɲeri kamo karagi. An ga na ke mugu miliyo ado kame wujune. Masha Allah, la quwwata illa billah. Kebe ga toxo miliyo tandume wujune an toxo. Miliyo tandume wujune, wujunu filli kamo karagi. Xa ku leɲugu soro karagi. Leɲugo su, wujunu 17 kamo karagi. Astaghfirullah. Leɲaxare su, leɲaxare su, wujune kamo ɲeri, wujunu 17 kamo karagi. Wujunu 17 kamo karagi. Leɲaxare suna ke ɲa wutu. Xa ku leɲugu, sere me suna 30 do wujunu karagi wutu. Matuma na famu. Miliyo kame wujune, fure ke da ke ɲa toxo. O ga na taxandi taxandu segi, a taxandi segundi ke a ŋemme, 30 do wujunu ɲeri kamo karagi. A xa manu xallen pay ke ɲa, a xa manu soro sikki. I su kahumanten xallen ni ken ɲa yi, sere baane su na 12500 ya kitta. Masha Allah, ken bale na toxo miliyo tandume wujune, wujunu hilli kamo karagi. Len ɲaxari mbane su ga xa gida ɲaxaru kudi, 17500. Xa ku len ɲugu soro karagi, len ɲugo su ga xa di 35000. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجزاكم الله خيرا. Tafsiri ke sere gabe kitira koy, nan to ga da sigino gobe, sunga sigana karamora watti mandini. A walla maxa, insha Allah, mo gari haqqile mundani, haro ga na ɲana koye su ta bane ya, koye su ta bane, Allah ga na dume, wala kini Allah subhanahu wa ta'ala, ko ngara ko mo gobe, insha Allah, ke si wonunga, o hay walla ma sallen koye ngantimme. Sere su ga da kembere wagande liti, ko ha yana go yere moxo ke, o ha walla kubiton kara, o ranta tini o na hoho kembere wagande nduran jaabi. Sere su ga da kembere wagande liti, o ga man jaabi, an na tunanto warna ga su jaabi global ma, o sine su moxo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.